Ridicula, réveille-toi. J'ai besoin de toi. Il y a un alligator fantôme dans la maison. Je suis content que ça t'excite autant. Oh, c'est pas possible. Oh, ça va mal. Bonicula. Bonicula, il faut pas perdre de temps. On risque de se noyer dans nos larmes. Oh, tout ça ne peut être causé que par quelque chose de surnaturel. Mais bonjour, mon joli petit lapin. Crois-tu que tu serais capable de donner un coup de patte à un gros alligator comme moi? Vois-tu, ces boucles d'oreilles sont mes préférées parmi toutes celles que je possède. Mais ma deuxième boucle d'oreille, celle qui pend habituellement à mon oreille gauche, a été aspirée dans les canalisations des toilettes. Et si je n'en ai pas des deux côtés, je ne suis rien d'autre qu'un gros alligator laid dégoûtant. J'ai scruté attentivement les canalisations de cet appartement à la recherche de ma seconde boucle d'oreille si précieuse et que j'aime tant. Merci, mon petit sucre d'orge. Ça alors, c'est le leurre de pêche qu'Harold portait sur lui. On dirait que ce sont les deux parties d'un même ensemble et elles ne seront jamais réunies. À moins bien sûr qu'on l'arrache des pattes d'Harold, mais... il me déteste déjà suffisamment. Tu penses pouvoir m'aider? Je ne sais même plus si ce sont des larmes de tristesse ou d'effroi. Oh, bah, j'ai tellement pleuré que maintenant je meurs de soif. Je vais aller boire de l'eau dans les toilettes parce que je ne suis qu'une vilaine bête sauvage. Je suis tellement hideux. Je ne suis qu'un sale monstre. Qui pourrait bien aimer un chien qui a trois yeux? Il faut que je m'en aille de cette maison. Au revoir, ma maison. Je ne voulais pas me noyer dans mes propres larmes, mais je voulais encore moins me noyer dans celles de quelqu'un d'autre. Harold, dis-moi où tu es, Harold. Je le savais, il ne me supporte plus. Oh, il s'est enfui. Harold, je suis désolé.